Nagkasiribot ang mga personahe kan Bureau of Fire Protection Naga City makalis na magbungkara saan kasulo sa sarong-harong kasubagong alauna nin maagahon sa First Street kan Doña Clara Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. Basado sa investigasyon kan BFP Naga, napabayaang nakasaksak na appliances asin nagpalyar na electrical wiring ang pigihiling nakausakan kasulo. Sa videong ini, mahihiling ang marikas na paglakop kan kalayo sa harong na may kalumaan naman subuot. Maswerteng mayukman na nakulugan sa insidente mantang pigaaram pa kan BFP ang kantidad kan danyo sa nangyaring kasulo. Inabisuhan man kan BFP ang publiko na maging rigmat urog na sa mga nakasaksak na appliances na saro sa mga pigpupunanin kalayo. Nanggad makalingaw na i-unplug at tanggalun po sa saksakan ang mga appliance na babayaanan ta o kaya data ginagamit.